En çok da o senin gönderdiğin boya setini kullanmıştım Ece abla. İnan hala boş tüplerini bile saklıyorum. Canım benim. Ben yine getirdim sana zaten. Gerçekten mi? Sen kalk onca sene sonra. Ay Ece şu anda ne kadar mutluyum anlatamam sana. Abime de çok büyük bir sürpriz olacak şimdi. İnan söylememek için zor tuttum kendimi. Ay Arzucuğum sakın. Ben son ana kadar sürpriz olsun istedim. Toprak sever çünkü sürprizleri. Hoş geldin beyim. Hoş bulduk Yavuz. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Sağ olun vallahi ne olsun. Canan Hanım da sizi bekliyordu. Misafiriniz varmış. Kime, benim mi? Sen hiçbir şey deme dedi. Sürpriz olacakmış. Sürpriz mi olacakmış? Evet. O zaman bırakalım sürpriz olsun ha. Evet. Ben seni görmedim. Siz beni görmediniz beyim. Ya, hadi görüşürüz. Görüşürük. Gene pot kırdık ya. Ah kızım ah. Ne güzel olacaktı. Ne hayaller kurmuştuk biz. Sizin mürüvvetinizi görmek için yurt dışına İtalyalara da bir gidemedik onayalarım. Anne. Canan teyzeciğim, bu işler nasip kısmet. Ama şimdi ne güzel bütün kızlar toplandık. Arzu da büyüdü. Yine gideriz. Hatta söz en kısa zamanda ben kendim ayarlayacağım. Gerçekten mi? Annemle olursa babam izin verir. Anne bak bu sefer caymaca yok ama ne olur gidelim bak. Tamam kızım gideriz tabii. Bir ayağımız da İtalya'da artık deriz. Çok güzel olur. Anne, Arzu. Toprak, bak festivalin ilk günü sana yaptığımız sürpriz. Toprak. Sarılmak yok mu? Ay ne kadar da yakışıyorlar birbirlerine. Sakın annenlere kızma. Ben sürpriz yapmak istedim. Sen buraları sevmezsin. Ama hoş geldin diyelim. Misafir baş tacı. Pek misafir gibi gelmedim ama. Nasıl yani? Yurt dışıyla iş tutmuşlar oğlum. Burada çalışacak artık Ece kızım. Burada derken? Şöyle, benim İtalya'da çalıştığım firma burada bir üreticiyle anlaştı. Artık kozmetik esansları burada üretilip ihraç edilecek. Operasyonun başında da birinin durması gerekiyordu. Isparta'yı duyunca hiç düşünmeden kabul ettim. Hiç düşünmeden buraya gelmeyi kabul ettin öyle mi Ece? Hı hı. Sen önce çok farklı düşünüyordun hatırladığım kadarıyla. Ya bunları daha sonra konuşsak? Hem yeterince vaktimiz olacak zaten konuşmak için. Toprakçım, kız ayağının tozuyla hiçbir yere gitmeden önce buraya geldi. Sen şimdi sorguya mı çekiyorsun kızı? Yani O zaman tamam. Ben sizi çay saati keyfinizle baş başa bırakayım. Sonra görüşürüz. Sizinle de ayrıca konuşuruz. Tekrar hoş geldin. Kızım sen onun şaşkınlığına ver. Kusuruna bakma, üzme canını tamam mı? abim şok yedi resmen. Keşke önceden söyleseydik. Belliydi böyle olacağı. Ne olacak işte bir kere de çıktı aradan Allah Allah. Ne değişecekti ki? Gayet normal. Anlayışla karşılamak lazım. Toparlayacak. Canan teyze, ben hatalarımın farkında olarak döndüm. Ve aynı hataları tekrarlamaya hiç niyetim yok. Güzel kızım benim. Hoş geldin. Hoş geldin. Hiç düşünmeden kabul etmişmiş. Hiç düşünmeden. Lafa bak. Hangi dağda kurt öldüyse artık.
Ay toz toprak orası. Ben gitmem oraya derken neredeydi aklın acaba? 3 sene öncesinde. Hay Allah ya. Gitmeden yetiştirsem bari.